bangin ah i Revival Crusade khit cianga Sabbath masa penpen hi a, follow up dan pianin ah message gen nuam tangtang ka hih manang ding khia pak hing. Bang hang cih leh ka aw zong hat nai lo in ah, tha zong dim nai lo. Ahi hanga poimawh thupi sa ka hih manin ah, upapite zong a pen nuam lo a, hong ding hat le hat lo hong ding hing in ah, thu ngetsak un la, tuni a i ngaih ding pen Revival Crusade follow up nadinga thupi mahmah khat hi ding hi. Khai le i Lai Siangtho bulphuh simna nei nawn dah ning in ah, den man kisim khin in ah, Judah ten pen kum khatah sagih veitak pawi na bawl hi, revival na bawl hi ci leng khial kei ni. En kum khatah khatvei zong revival camping bawl lo in ah, kha lamah thahat mahmah sawm cih pen man het lo hi. Israel mite in kum khatah sagih veitak revival crusade, revival camping, khatvei bang kal nih, khatvei bang kha khat bup giak ngiatin na bawl ngei uh a, tua ci kawmkal ah zong na hat lo thazawm zel hi. Eite bel kum khatah khatvei zong kibawl mengmeng lo. Tua kawmkal ah hat mahmah dingah kibeisei kilam en cih pen man lo hi. Tua hi in ah kum khatah sagih veitak pawi na nei a, tua pawi teng sungah a diakin ah a thupi diak pawi thum om hi. Khatna ah bang pawi hiam cih leh Paisan pawi hi a, a nihna ah Pentecost pawi hi a, a thumna ah Tabernacle ci-in ah buk pawi. Hih pawi thum pen pawi sagihte lakah zong a thupi diak a koih in ah, hih pawi thum ah pen pasal kum 12 a phak khit nak vua leh Jerusalem ah pai ngiat ding. Amau omna pan zang thei lo. Jerusalem biakbuk ah pai ngiat ding in ah tua tengah pawi va zang ding hi cih pen amau dan khat na koih hi. Kum khat pen Jesu naupan lai in ah kum 12 hong pha ta ahih manin ah a nu le a pate in zong Paisan pawi ah Jesu pen Jerusalem ah paipih hi, tonpih hi. Tua Jerusalem pawi ah zong pen nuamsa mahmah hi ding uh hi. Pawi hong man in ah pawi ciah ni hong tun tak ciangin ah Jesu pen tam nuam hi. Bang hang hiam cih leh temple khawng vel nuam in ah amah tawh kisai bangci a genkholhnate sinpha nuam ahih manin ah biakbuk ah na om hi. A nute in tua thei lo in ah ciahsan ahi ve. Kum 12 bek pha in ah a nute in mangngilh mawk hi. Jesu pen phawk kha lo, ciahsan vingveng mawk hi. Hi in ah a ciahsan uh tak ciangin ah ni tawntung in ah khatvei zong phawk kha lo ci mawk ahi ve. Lamdang sang mate. Pasian tapa nu le pa dinga Pasian a teel ngiat Joseph le Mary pen lamdang mahmah hi mate. Tulai mite bang hi leh kamsangnu lai atte tawh tate cindan kepdan pen sinphathuai mahmah ahi ve. Hilhhuai mahmah ahi ve. Pasian in a tapa a kem ding, a nu le pa ding a teelte zong bangci dia na picing tuan lo ve. Mihing mah na hi ahih ciangin maw, kicing tuan lo ve. A ta 12 bek pha a khatvei paina hi lai. A neu tunga bel khatvei bel ap khin e. Ama theih lian in ah a khatvei paina Jerusalem ah khuapi ah paipih in ah ni khat vilvel mangngilh thei mawk ahi ve. A nute in maw, lamdang mahmah hi. Ni hong tum kuan in ah khua hong mial ding tak ciangin phawk kha vat ci mawk ahi ve. Khua hong mial bek ciangin phawk kha. Ni a san laiteng phawk kha lo. Khua hong mial ding kisa, amaute kiangah et leh Jesu na om lo. Pawl dangte kiangah om inteh ci-in a zon kawikawi leh mu lo ahi ve. Tua tak ciangin a nu patau mahmah ta in ah kamsangnu in bang ci hiam cih leh, A naupan lai-a kumpipa Herod in tha sawm laite khawng ngaihsun kha in ah, mangbang mahmah in ah, cih nading thei lo in ah, a zan a zan in ah Jerusalem ah pai kik in ah Jesu va zong hi ci. Ni bangzah zong ei ta Jesu? Ni bangzah zong ei ta? Ni thum vilvel zong uh ei ve. Mu lo. A zan a zan a pai kik in ah zong, zan thapai a zong, lampi ah, market ah, zi ah, a tuamtuam ah zong in ah mu lo in ah, a ni thum ni ciang a koi teng ah mu ei ta? Biakbuk ah mu ei ve. Biakbuk ah muh tak ciang a nuam lua kisa in ah, Tawng aw, ci a, hong maisak in, kong mangngilh kha hi ung, a cih ding kim lai, tua ci het lo in taisuk gawp mawk ei ve. Ka tapa, nang bang hang hong mangbangsak na hiam? Na pa tawh ni thum vilvel mangbang takin hong zong hi ung, ci ei ve. Ang Jesu lah mang na kisa het lo. Ka pa inn ah ka om ding lam no thei lo maw, ci suk ziau hi. Ute naute, hih Jesu a mansuahna kipan tenkhansa lesson i lak ding tampi om hi. Tua ahih manin hih pen thupi sa ka hih manin ah, revival i man khit ciang follow up dan in ah hih pen hong gen nuam tantan hi ing. A khatna ah, bang hangin ah Jesu pen a nute in mangngilh a hiam? Bang hangin Jesu pen a nute in mangngilh thei mawk ahi a? Pawi man lian in ah, ci in ah, a tapa kum 12 bek phawk kha lo mawk ahi ve. Bang hang ahi leh? Kamsangnu genna pen pawi a man tak cianga lawp lua in ah, a lawm a gualte tawh lampi ah ton ding in ah, holim lua kisa in ah, a tapa uh mangngilh ci mawk ahi ve. Pawi i lawp luat ciang zong khat veivei i lawp dan a tuamtuam mate. Youth camp khawng pai i lawp dan a tuam, NAD camp om lai ding bangci lawp a lawp ding em thei khang. I programte bang en leng pen bel a taktak kei khavai sa lo pian mawk kai ve. I program i duan i sessionte uh maw, pianthak nading lam tam khol lo mawk in ah, ang Pasian ompih leh bel kua khat peuhpeuh thugenna pan piangthak thei lel ni in ah, i vaihawmna limlim pana kha lam lungsim tawh ngaihsun i vaihawm hiam cih pen thupi mahmah hi. Tua bang leh pawlpi in zong i vaihawm, i church board meeting khempeuh zong kha lam tawh a kisai hiam? Ahih kei leh social mawkmawk tawh beisak ding maw? I sumzatnate bang kha gupkhiatna lam tawh kisai in ah agenda khawng i koih hiam cih zong kisam mahmah hi. Tua hi in ah hih Jesu kum 12 bek hi a, a nu le pate in a mangngilh thei mawk pen bang hang hiam cih leh lawp lua a lawp dan pen lawmte tawh kikhawl ding, kiho nuam lua maw? A kha lam hi lo tuak mawk ahi ve. A pawi sungah a thugente uh hih tuak loh mawk ahi ve. Siampite thugen a tuamtuamte hih tuak loh puak. Paisan pawi a bawl hi a, a paisan pawi in ah a lamet penpen a Jesu mangngilh mawk uh ahi ve. A thupi penpen Jesu phawk kha het lo. Pawtham lawpna bek tawh pawi bawl uh cihna ahi ve. A taktak a Jesu penpen paisan pawi dingah a kigo ding Pasian tuuno mangngilh mawk uh hi. Bang hang? Lawm le gualte tawh kikhawl nuam lua, holim nuam lua ahih manin ah Jesu mangngilh hi. Tua pen kamsangnu Desire of Ages, page 68 khawng ah na at hi. Amau nih ci hi tengah Joseph le Mary te pen lawptakin a lawmte tawh paikhia ahih manun amaute tawh Jesu ton lo cih a theih uh ciang khuamial ta hi ci. A nu le pa mahmah mate, kum 12 bek pha in a lawmte tawh kihoho in a tapa uh mangngilh hiau mawk, khatvei zong phawk kha het lo mawk ahi ve. Tua in tuni a kong gen nop in ah, i khanlawhnate, khanung lawnnate pen crusade i man khit ciang i mangngilh hiau thei mawk hi. Bei hiau thei mawk a, kam hiau thei mawk hi. Bang hang? Hih tengah a lawm le gualte dawimangpa'n zang lian ahi ve. Maw. Lawm le gualte pen dawimangpa'n zang nuam mahmah hi. I nasepna i lawm le gualte, i sangkahna i lawm le gualte dawimangpa'n zang lian ding hi. Piangthak tunginah, khanlawhna i ngah tunginah hihte pen dawimangpa mizatte hong hi pah ding hi. I kholhpih lawmte, nisima i ompih, i innkuanpihte nangawn dawimangpa'n hong zang ding, hong zang masa pen ding hi. I pianthak khit lian ciang, khanlawhna i ngah khit lian ciang, kha lawnna i ngah khit lian ciang, tapa taimang zong pen kisik a, khitui naptui tawh a pa in a ciah lian tak ciang, dawimangpa'n kua zang lian a? A pianpih a sanggampa, amah lawng dingin, amah susia dingin zang pah lian hi. Tua ahih maninah kong vaikhak nopinah, kha khanlawhnate le kha lawnnate i ngah khit cianginah, dawimangpa'n i lawm, i kholh ngei mahmah, i it mahmah teng zang pah ding a, innkuan sung mahmah zong ei san bang a sang lote, ei ngah bang a ngah lote, en kha lawnna ngah innkuanpihte ngah lo om kha leh, tua pen dawimangpa'n zang pah lian ding a, tua pen tuate tungtawn hong ze-et pah lian ding hi. A takin khangnote bang ci leng, kem lutinah i pusuak khit lian cianga, biakinn khawm dinah kikhawm ngei pha lo, kikhop cianga i lawmte'n, "Hei, nang kikhawm ding maw?" hong ci leh, tua bek zong kimaizum inah kikhop ngap lo pah lian hi ve. Maw. Lai Siangtho nidangah tawi ngei lo tua leh, hong cinah, tua bek zong kimaizum pah lian mawk ahi ve maw. I kholh ngeite, i lawm ngeite, leitung lawmte pen Satan dawimangpa'n zang pah lian ding cih tel lehang, tua pen kisam mahmah hi. Innkuan sungah zong kema lut lo i naute, i ute ahi ve, dawimangpa'n a zat pahpah maw. Camping vei tampi Pasian hehpihna tawh a bawl khin hi inah, ka theih ngingei khat pen, bang hang hih pa pen puk kik hiam ci leng, a u hang hi, a nau hang hi, a innkuanpihte mahmah hi ve aw. Hi zel ahi ve maw. Midang pek hi lo. I tenpih u le naute mah dawimangpa'n zang a, tuate tawh kilem lo, bang hang, a san bang amau sang lo ahih ciang telsiam lo. Kam nih khat hong cisuk leh ei lah piangthak tu hi cianga, picing nai lo hi cianga, hehsuk pah inah, a tawpna cianga puksuk pah. Tua pen a masa penpen inah Jesu nu le pate'n Jesu a mangngilhna hang pen a lawm le gualte kin lua. A tapa Jesu sang nak kin zaw ahih maninah puksuk ziau hi. Eite zong khanlawhna i ngah khit ciang Jesu sangah i kinna khempeuh, nidanga i kholh ngei, nidanga i deih mahmahte, nidanga hong it mahmahte pen dawimangpa'n hong zang lian ding hi cih pen i tel ding kisam mahmah hi. A nihna ah, ni khat a mangngilh manunah ni bangzah khitui naptui tawh zong ei ta, ni thum vilvel zong uh ei ve. Kha Siangtho lawhna khatvei na ngah khitsa pen bang lo khat tawh ni khat bek zong awlmawh lo a na om khak peuhmah leh, na ngah kik nading, tua bang lawpna na ngah kik nading ni tampi khitui naptui tawh na zon kul ding a, khang khat zong kul mai ding, pawlkhatte'n a kum tawna zong ngah nawn lo thei ding hi hang. Tua ahih maninah i lawpna, Kha Siangtho lawpna pen i kep kul e. Bangmah tawh khek lo ding, bangmah tawh mangsak phal lo ding. Ni khat i kiawlmawh kei a, ni khat bek i mangngilh khak leh ni tampi zon kik kul ding hi. Kamsang nun bang ci hiam cih leh, khanlawhna pen mitking vak lak le pen, khanlawhna i neih ma sanginah khuamial thuk zaw hong paipih ding hi ci ahi ve maw. I lawpnate khatvei mitkiksak vang lak leng, i lawp ma sanga nasia zaw a khuamial lakah hong tonpih ding hi ci. Tua ahih maninah hih nau Jesu, naupang Jesu, Kha Siangtho lawpna i ngah khitsa pen i mansuah loh ding thupi mahmah hi. Ni khat bek a nu in a mangngilh maninah ni thum Mangbang takin khetui naptui tawh zong kei hi. Eite in zong i neihsa, i lawpnate, i lawm le gualte hang ahih kei leh bang lo khat tawh i mansuah khak peuhmah leh i muh kik nadingin ah hun tampi, kum tampi zong kisam mai ding hi. Zong a tawntung mu nawn lo mai thei hi hang. Tua kidophuai mahmah hi cih pen i tel ding kisam mahmah hi. A thumna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, koi tengah a nute in Jesu va mu kik a, temple ah maw, biakinn ah. Jesu i neihsa Kha Siangtho lawtna i mansuah khak zenzen leh zong i zon kik nading pen koi ah hi ding a? Biakinn ah Pasian mite paikhopna, campingna khawngah, khoppina khawngah maw, zingsang thungetna khawngah zong ni. Jesu nu le paten tua zanin ah ka tapa pen khoppi pan a paisan ci leng, Jerusalem temple pan a paisan ci leng ci-in ah direct in ah Jerusalem temple zong leh a mu pah ziau ding a, ni thum thum khitui tawh zon kul lo hi. A taktakin Jesu nu le pa pen khami lo ci nuam ka hi ve. Pawi simin ah Jerusalem pan a ciah in ah a tapa om nading pen bel bangci dia, temple a om pah in ciah ci-in a zan a zan paito pah leh temple ah maw, a mu pah ziau ding hi a, kha lam a mitvak lo hi. A ngaihsutna vuah aw, a lawmte tawh zi khawng om inteh, market khawng om teh, khualak khawng om teh ci-in zongzong ni thum a tawpna ciang a muh loh tawh pah temple ah om in ciah ci phingpheng. Jesu in zong bangci, kei ka Pa inn ah ka om ding no thei lo maw ci pah lian ahi ve. Ka Pa inn ah ka om ding lam no tel lo maw? A nu le pa tai hi. Tua hi-in ah khat veivei i lawpnate, khanglawnate, mit kuankuan ta ei, ka lawpnate i cih ciang koi ah pai ding? Pasian mite, kha mite kiangah maw, thungetna mun khawngah, campingna khawngah, tua hi lo tampi in lawpna a ngah theih nadingin ah zu mun khawngah zong, nungak tangval nopsakna khawngah zong, leitung ci le sa hauhna khawngah zong mu thei lo hi. I mansuah kik khak zenzen le zong tangvalte, nungakte, nu le pate i zon kik nading pen kha mite kiang zuan ni. Pasian mite kiang zuan ni. Nisima thu a ngente kiang zuan ni. Nupi thungetna kiang pai ni. Zingsang thungetna khawngah zong ni. Kamsang nun Kha Siangtho pen Pasian mite kikhopna camping khawngah, khoppi khawngah hong tung ding hi ci. Tua teng pen kha tawh i kidim nop taktak a le i zonna mun ding hi ci pen i tel kisam mahmah hi. A lina ah tenkhansa i lak nopin bang hiam cih leh, a nu le paten a va muh ciangin ah, hong maisak in maw tawng, kong kin lo kha, hong mangngilh kha ung ei ci a, a nu le paten mawhmaisakna a nget ding kim lai, tua het loin taisuk gawp hi. Bang hangin ah, ta aw, hih bang hong cih na hiam? Ni thum vilvel kei le na pa in hong zong hi ung, mangbang takin ci-in ah a tapa uh tai hi. Khat veivei ute naute, inn sungah i nuntakna ah a hoih lohnate, tuahsiatnate hong tun ciang, en Pasian i mangngilh mana hong tung hi cih phawk kha lo in ah, Pasian ngawh pahpah hi hang mate. Ko innkuan bekbek, ko innkuan bekbek, bang hang hih bang bang tung hiam ci-in ah, ni khat a mangngilh man vua, a kul lopi amau le amau a kipuak a kiguat tawm buaina hi. Jesu nu le pate in maw, Jesu a muh tak cianga thupha maw, hong maisak in tawng aw, ko ka kicet loh man hi ci-a mawhmainate nget ding kim lai. Nang hang hi ci mawk ahi ve. Nang hangin ah ni thum vilvel mangbang takin khitui naptui tawh ka om uh hi, bang hang hong hi cih na hiam ci suk lai hi. Tua hi lo dingin ah, i mana le zong Topa hong ciah kik ing ei ci-a mawhmaisaknate tawh kiniamkhiat taka a kiang i zot ding kisam hi. Mi tampite in tua ci lo. I tungah haksatna hong thuak cianga bang hang hiam ci eite ki-en nuam lo. Kei tungah bang khem khat peuhpeuh mawhna, Pasian in deih lo a nei ai tam? Innkuan sungah i hih dante Pasian deih loh khat peuhpeuh om ai tam? Bang hang hiam ci eite ei kisit ding thupi mahmah in ah, niamkhiat takin ah Pasian mai-ah bok in ah, Topa aw, keimah a mawh hi ing ei. bul hong pan pha kik in, keimah ah ka innkuan ah i cih ding thupi mahmah hi cih pen hih tengah zong lesson khat kisin thei hi. A ngana bang gen nuam ka hiam cih leh hih tengah kamsang nun hih bang ci, Jesu in pen a nute tawh ton nuam mahmah ci. A nute in Jesu ngak hileh a ciahna lam tawntung in ah ama tungtang tawh kisai prophecies te hilh nuam hi ci. Amah pen kimansak ding a, si ding a, a ni thum ni ciang thokik lel ding cih khempeuh hilh nuam hi ci. Tua hilh peuhmah le a nu in a sih ciang ni thum tak sibup liangin a tapa zong lo ding hi. A naupan lai ni khat a mangngilh manin ah a sih ciang zong a nu sibup liang ni thum mangbang mahmah in patau mahmah in om hi. Bang hang? A zakkhak dingte ni khat a mangngilh man a zakha lo. Prophecy, Jesu tawh kisai prophecy maw, genkholhnate na zakha peuhmah le, a naupan lai nong hilh ve le. Kei hong man ding a, si ning in ah ni thum ni ciang thokik ding cih hong hilh mah ve leh, ci din phawk kik ding in ah, a sih ni zong tua bang lo lungkham lo ding hi. Thokik lel ding cih upna nei ding hi. Ahi hang ni khat a mangngilh man ah a kha lam tawh kisai amah a vak ding, amah hatsak ding thuhoih nonote tan mang ahih manin ah a sih ciang zong naupan lai a mansak mah bangin ah a sih ciang zong Jesu mansuah hi. Jesu pen a sisuak ding sa mangbang mahmah, sibup liang hi lo hiam mate. Tua in ute naute kong gen nop in bang hiam cih leh, eite zong Topan hun hoih hun pha hong pia a, pawlpi in revival khawng bawl in ah, tua pen eite hong khanlawhsak nading a hun hoih hun pha pen i na awlmawh kei khak a leh, i zak ding thute i zak kei khak a leh, i mailam hun ciang i kisap lian ding thute Pasian hong gen nuam hi. Tuate awlmawh lo a, i nate sem a maw, i ci le sate thupisak zaw i om tak ciangin ah, i zak ding kha lam thute i zak ding len i zak lo tak ciang, tua pen i mailam hunah poi mahmah ding hi. Tun zong camping kibawl ding hi ta. Kibawl mengmeng thei lo. Hih pawlpi a din zawh khatveina zong hi thei ding. Camping a bawl maw, pawlpi sungah kibawl mengmeng thei nawn lo ding. Ahi ciangin ah hih hun lian pen Topan i pawlpi khangnote, upate ahi zong, uhamte ahi zong ah hong lawn nop hun hi cih thei ni in ah. Hih tengah kigen thute pen na zak kei vua leh zanlam ciang, aw, na kisik nading tampi om ding hi. Jesu zong a naupan lai a nu in ni khat a awlmawh loh manin ah, a zak ding thu hoih nono, kha lam thute zakha lo manin ah, Jesu a sihna patau mahmah, sibup liang hi. Tua manin ah eite zong, khangnote zong, uhamte zong in ah, pawlpi in i gel, Pasian tawh i kituah nading, Pasian tawh i tonkhop nading a hoih nono thute i zak theih nading a pawlpite in i gen lai pen awlmawh lo kha in ah, thusim lo kha i om khak peuhmah leh, eite a ding, keima mimal lian ding a a hoih mahmah thu khat, kum sawtpi tak hong khatsak ding thu khat peuhpeuh Topan na koih a, tua i zak khak lo ciang i mailam hunah poi mahmah ding hi cih pen kong gen nuam hi. Tua ahih manin ah hih bangte om pakpak lo ding ahih manin ah, i nasepnate zong, i sangkahte zong, i ci le sa vaite zong in ah, i tate zong in ah maw, bang thupisak pen hiam cih pen kilang pah ding hi. I nuntakna bang thupisak pen hiam cih pen hih tengah kilang ding hi. Innkuan sim, nasep thupisak zaw maw, i tate ding sangkah thupisak zaw maw, ahih kei leh ei a ding mahmah in ah kha lam i thupisak hiam cih pen tu tung in ah kidawk pah lian ding innkuan sim ah. I thupisak penpen bang lian Topan hong paipih ding a, en i deih mah bang Topan zong paipih ding a, i deihnate in i deihna lam hong paipih ding hi. Koi teel zaw ding hiam cih pen ei thu hi ding hi. Tua in ute naute, hih i khanlawhna kha hong lawn tungna pen i kep kul a, hoih taka i cin toh kul hi. Naupang naungek bang ahi pan hi hang a, kha lamah maw, kum lamah i uham mahmah hang, kha lamah hih bang liana lawnna ngah ngei nai keng, ka nuntakna hih bang peuhmah sang ngei nai keng, mu ngei nai keng a ci kitam mahmah hi maw. Sia, Pa Daimang, Pa Mang bangin Seven Day ah kum sawtpi tak om tang, hih bang peuhmah thei ngei nai mahmah keng, zong kibawl ngei kei. Ka pa zong Seven Day a suak, Seven Day hi. Ka pa khang panin ah hih bang mahmah Seven Day a kibawl cih zong thei ngei keng, lamdang sa lua ing tu tung mahmah ci hi. Aw, kong cihnopna ah ute naute, kha lamah, kum lamah i uham mahmah hang kha lamah khangno i theih ngei loh tampi kithei, i phawk ngei loh tampi kiphawk. Hih zahtakin kha hong lawng cih pen a lungdam huai mahmah in, tua pen tua tengah lungkim lo dingin ah, tua pen i keptoh kisam, i cintoh kisam, naungek banga i kep siam kei leh sivang lak leh, sivang lak leh buaihuai mahmah ding hi. Naungek in pen a khantoh nadingin ah a poimawh mahmah nam thum kisam hi. Khatna ah bang a le huih dik kisam hi. Naungek pen huih a dik kisam. Huih pha loin minute bangzah kinungta thei dia? Minute lang, minute tam kinungta thei lo hi maw? An ne lo, tui dawn lo pen ni tamtak kinungta thei. Ang huih pha lo peuhmah in ah mihing pen huih i dik nawn kei leh a si ta kici ni. Maw? Hih pa si khin napi in huih dikdik lai ci om lo. Mate, huih i dik nawn kei leh, i nak nawn kei leh a si hi ve. Tua in ah huih hi cih air pen kisam mahmah hi. Tua bang lianin ah huih dikdik pong dingin ah ang an hoih an phate i nek kei leh kihat lo ding, kizong awp ding, a tawpna ciang si veve ding ang. Huih dik ding, nihna ah an hoih an phate ne ding, thumna ah bang? Exercise kisam mahmah hi maw? Exercise. Lut, lut, lut in ah a lut teng paikhia lo vai om leh naupangte diakdiak in ah maw? Amau pen hong piang tungah kipan a full energy nei ahi ve. Thahatna tawh kidim hi in ah. Tua pen a paikhiat uh kul e, a paikhiat dan uh pen bang a? Kitom kei a kah khawng uh maw? Cidam lo kei leh phamawhsak kei vo. Exercise lakna hi, naupangte maw? Naupang kap thei kei peuhmah leh nu le pa dah mahmah dih ven. A kah ciangah a tuap, a tuap in exercise lai ve maw? Tua pen exercise khat hi in ah. Phamawh het lo, cidam lohna hang ahih kei leh. Amah ei picing bang exercise la thei lo ciang a exercise lak lai pen a kah hi ziau. A khut khawng vik. Tua bang hi thei lo na hen cip leng maw? Ni tam kul lo. A khuak hong effect pah ding, mihai hong suak pah ding hi. Exercise lak kei leh. Tua hi in ah naungek khat in a kisam mahmah in ah huih kisam in ah, nihna ah an hoih an pha, a thumna exercise kisam hi. Tua bang lian a kha lamah zong naupangte pen khatna huih bang hoih a le huih pen thungetna. Maw, thungetna pha lo, Topa Jesu tawh Pasian tawh kizopna, thungetna pha loin kuamah sawt kinungta lo ding hi. Tua hi in ah khawmpi teng le crusade teng i gen teng pen hoih sia a ci a, hoihsak mawkmawk ding hi lo. Nangmah le nangmah khawmpi a bei ciang, crusade a bei ciang, Pasian kiang ki-ap den ding. Hih tengah siate hong apsaknate le ki-apna bek na ginna, na muanna le a tawm a sawt lo na si pah ding hi teh. Nangmah le nangmah thungetna, huih dikna maw? Huih dikna pen zomto ding hi teh. Tua na zopto kei peuhmah le hih tengah kal khat sung i hih leltak muang lecin maw, kal nih zong daih lo ve tua in. I lawpna teng bei ziau in ah, lawpna bei vang lak le, ua pekah i lawpna sanga, a masa zaw sanga, a thuk zaw in ah mialna hong tung ding hi i nuntakna ah. I kep kei leh. Tua ahih manin ah thungetna pen nidang na neih ngei kei leh zong hih pen hih hamtang ding a tawm pen special in ah ni khat ah thum vei ta bek na sawm un. An nek tui dawn lup ding thunget pha lo in ah maw, thum vei ta bek Pasian kiang na ki-ap le uh cin na hatnate uh bei lo ding hi. Thungetna. A nihna ah Lai Siangtho Pasian thusimna tua pen an le tui dawnna maw, an hoih Lai Siangtho. Thu ngen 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 maw, Lai Siangtho simna le sinna om kei le pen fanatics ci mangten paikhial nuam mahmah hi ve. I gam khawngah, Mizoram khawngah mi bang hanga paikhial cih leh Lai Siangtho tawh ki, bang ci dia, ki-guide sak lo maw. Lai Siangtho sinna om lo in ah nakpi takin thu gen, ni 40 zan 40 ciang thu gen ngiap ngiap in ah Lai Siangtho bulphuh lo a thunget bekbek ahih ciangah, a tawpna ciangah kha ninte hong pawlsuk in ah amau lungsim ah a kidawk peuhpeuh pen Kha Siangtho sa suk pai ve maw. Tua pen lauhuai mahmah. Thunget ding thupi a hangin ah thunget bekbek tawh piang lo. Thungen ding, Lai Siangtho sim ding, Lai Siangtho sin ding. Tua tawh i bangci dia, i kipawngsak kei le pen a tawpna ciang kha nimte nong pawl ziau ve. Maw, kha tuamtuam teng pai ziau ve. Ang Lai Siangtho tawh i sim toh ngiatngiat a le, i sim toh ngiatngiat le kha nim teng pai thei lo hi. Pawlkhatte leuleu thu ngen loin Lai Siangtho sin sin sin, sim sim in ah thu ngen lo, Pasian tawh kizopna om lo ahih cianga tel mahmah, siam mahmah in kha nei vet lo. Maw, Seven Day pawlkhatte bang hi ve. Thunget hanciam lo, Lai Siangtho sin cih taka sin sin sin, thei mahmah, tel mahmah. Maw, sapi cih khong a tuam tel mahmah in ah ang nuntakna nei vet lo. Mi a lawpte nangawn ko nuam lai, langpan nuam lai, amah nungta lo ahih cianga. Maw, tua zong lauhuai mahmah hi. A nih a i kop ding thupi mahmah. Tua khit ciang bang kisam lai a le, exercise i cih pen bang a le? Exercise i cih pen i theih i zak i ngah bangbang hawmkhiatna. Testi zong ci ni in ah, sharing zong ci ni in ah, Pasian nasep khiatna. Tua teng lianlian pen eite in i tangsap hi maw. Thu ngenngen, Lai Siangtho sim hangin ah a pualamah nasep khiatna om lo. Ahih ciang i pawlpi khang lo, ei mahmah zong khang lo hi ve. Hih teng thum ah khat tektek na awlmawh kei leh na khandan pen man lo ding hi. Naupang pawlkhatte a lu bek lian mahmah om mate. A taksa dang khang het lo, tua dan hi. Ei pawlpite zong pawlkhatte in thunget hat mahmah hanga, thunget a hat zah donga a pualama sepkhiatna hat lo. Maw, pawlkhatte thunget hat vet lo, Lai Siangtho thei mahmah in thu ngen ngei lo, la genkhia ngei lo, a piangsual hi ve. Hih thum pen a kikop kul hi. Tu-in ah ei pawlpi khan ding taktak a leh i khanlawhna, i revival pen i lawhcin le cin lo a kitel nading pen i revival sung teng hi lo. I revival khit pan kha nih kha thum ciang a phing kidawk ding hi. Na i sem hiam? Maw, mite i vei hiam? I thungette hat hiam? I kikhopte i tam deuh hiam? I sawma khatte le i sumpite a tam deuh hiam? I revival sung teng pen kitel nai lo. Revival kipan kha khat, kha nih, kha thum, kum khat khawng ciang a phing kidawk pan ding hi. Tua dingin ah thungetna tawh pangto in ah, Lai Siangtho simna tawh pangto in ah, a thumna, piakkhiatnate le genkhiatnate le nasepna, a pualama nasepna maw, witnessing, tua teng i kopna ka le paikhial ngei lo ding hi hang, ute naute. Ang tuate i awlmawh kei nak le lawpna bek, biakinn sungah crusade sung bek i muanna le tua bel sawt het lo, ute naute, sawt het lo. Tua manin ah i khantoh nading, i lawpto zel nading pen thupi mahmah. Naupang khat piang in ah kuaman cikin kem kei le si pah lel ding hi ven. A pian hak lo, a hak pen in a cin hak zaw. Hun sawt ahih manin ah, tua ahih manin ah i khanlawhnate zong i cintoh ding, i keptoh ding pen a thupi penpen hi ci i tel ding kisam mahmah hi. Tuni-in ah kong gen nop sawnsawn in bang hiam cih leh, nungzuite khantohna pen plus hi lo-in ah minus hi zaw se ve. Leitung ci le sa bel khangto ci leng hang pen hong lut ziahziah mate. I neih ngei lote nei in ah khang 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 hau toto ang, kha lamah khantohna pen tua hi vet lo hi ve. Aizawl ah ka lawmnu khat uh hong piangthak in ah, a pianthak ma bel officer khat hi in ah, deih bangbang dawn, deih bang tep ziahziah ut bangbang a om in ah, hong pianthak khit tak cianga pen kha nih kha thum hong sawt cianga office va pai leuleu in ah, office a pai cianga a lawmten lamdang sa ve, a mel et tak cianga, "Thiani, a bangci na hia, na melte khong hoih nong san kei, bang ne na hiam?" ci-a dong ahi ve. "Bang zatui ne na, bang ante ne na hiam?" ci-a dot tak ciangin ah, tua ka lawmnu'n bangci dawn hiam cih leh, "Lawmte aw, nek lam hi kei ve aw, ngawl lam hi zaw ve aw," ci. "Ka nek mana hoih keng, ka ngawl mana hoih zaw ing," ci ahi ve. Nidanga zate, kuvate, tuamtuam ne zute dawn, tua teng khempeuh a ngawl cianga a maiteng eng tang in ah a mel hoih zaw. Ka dawn ka nek man hi lo, ka ngawl mana hoihzaw hing ci. Nungzuite khantohna pen tua lianlian hi ute naute maw. Tampipi la dingin ah, tampipi la dingin ah khangto hi lo. I neihsa teng pai semsem, pai semsem dingin ah kha lamah khangto ding hi hang. Halleluiah. I neihsa ci le sa itnate maw, ci le sa ngaihnate le a tuamtuam huatnate, hih tengah i neihsa teng pai semsem leng kha lamah kikhangto semsem zaw hi. Khatvei kong gen khim ham thei keng inah, mi khat inah ngasa zuak ai ve, ngasa zi a maw. Khawng thei pha lo inah, bangci leng khawng thei ding ka hiam cinah ngaihsunsun, a ngaihsunsun tak ciangah, idea pau i ngei cinah signboard hoih tak at ding inah min thei nai lo hi. Tua ciang ming pai inteh cin a signboard pen, hih lai-ah ngasa thak ka zuak hi, ci hi ve. Na ciapteh uh maw? Hih lai-ah ngasa thak ka zuak hi. Hoih takah at inah suang inah kisial mahmah, tun bel ming pai ziahziah ta ing cei ci. Ni khat sumuk a ngak kik leh mi khat hong pai inah, nidanga mu ngei lo kha signboard khat mu ahih cianga, aw, na signboard te hoih si e pu, ang maw, kisam het lo khat at kha ci ei ci. Bang a ci, hih lai-ah cih kul lopi. Hih teng hong pai khinte ding a la kul lo, hong pai lote in la mu tuan lo ahih cianga, hih lai-ah cih kul lo. Ngasa thak ka zuak hi ci ziau ve, hih lai-ah ci pen kul het kei ci. A ngaihsut ciangah, aw, hi mahmah te. Hih lai-ah ka ciangah paisate in hih lai-ah hong pai khin ta ahih ciangah, hih lai-ah ci at kei leng zong hong pai khin ahih ciangah, a pai lote in la mu tuan lo ahih ciangah kul kei ci, hih lai-ah ci pen phiat ahi ve. A tun bel ka signboard bel tom mahmah ta ei, ngasa thak ka zuak hi cih ziau hi ei. Kuaman uiphan nawn kei ci, cinah lungmuang taka om laitaka khat hong pai leuleu inah, pu, khat phiat kul lai ve aw ci, bang a ci leh, ka zuak hi cih kul kei. Hih teng zi hi a, nang kuamah a khawnin pia tuan lo cina, ngasa ci ziau lecin zong kitel mahmah lele ci ahi ve. Aw, hi mahmah te. Zi a pen na kizuak ahih ciang kuaman a mawkna kipia ngei lo ahih ciang ngasa om ei ci ziau leng cinah, ka zuak hi ci pen phiat leuleu ci ahi ve. Maw. Tak ciangah ngasa thak a cih lian pen khat pang pai leuleu, hih thak ka zuak cih ziau pen bang a le cinah, a kul het lo mah hi ei, ngasa thak ka zuak ci leng nidanga ka zuak teng a uih teng, a lui teng cihna hi inah, tun a thak zuak phingphing cihna hi ding inah cinah thak cih phiat leuleu. A tawpna ciang ngasa cih bek a, ngasa cih kana a tom bel om thei lo, nga ci leng lah masa ngasa Mizo pa bang pen sangha maw. Inah hi thei mahmah kei cinah, hih kana tom om nawn kei ci, lungmuang taka om laitak inah mi khat hong pai leuleu, nungak maw, nungak picing khat e, senior mahmah khat hong pai inah, a gal pek pana a nak pen cinah a nam hong za hi ve. A ngeng tun tak ciangah pu, ngasa cih kul kei, a nam bek pan zong ngasa sai cih kithei lele, hong ci leuleu inah phiat mang ci ve. Hih tangthu pen hoihsa mahmah kai ve. Khat veivei ei le ei kilamto nuam e maw. Min thupi tak tawh kihih tawh a kul lo a tuamtuamte behlap behlap inah tua teng pen pai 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 leng pen Jesu bangah ni ka khang ding hi. Halleluiah. Nungzuite khantohna pen lakluh hi lo inah paih beh ding, pai semsem ding maw, pia semsem ding hi zaw hi ve. La semsem hi lo, pia semsem leng kha lamah kikhang. I lungsim sunga a hoih lo a tuamtuam, ci le sa hoih lohna, a iksiknate, bangci dia, jealousy a cih a tuamtuam, huaihamna tuamtuamte, leitung lungsim tuamte pai semsem, pai semsem, Jesu tawh kinai semsem ding hi hang. Tua inah i camp khit ciang, i crusade khit ciang kisap mahmah in Jesu tawh tonkhawm nisim paih ding om ding hi. Nisim paih ding na theih kei leh a khang lo. Nisim na mawhna na theih kei leh a khang nawn lo. Mi kha lamah a khang i cihte in a mawhnate uh nisim tel ahih ciangah pai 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 in khang semsem, khang semsem, na khan nawn kei leh a si ding hi ta. Maw, tua takinah kha lamah kibangbang cih om thei lo. Maw, no pawlpi tu lai bangci kibangbang i cih leh a khang lo cihna. Maw, kibangbang cih om thei lo. Tui pen maw, bucket khat tak koih le uh cin kibangbang na cih vua leh khang het lo cih thadah a kiamkiam hi tui pen. Sawtpi koih le cin na koih beh kei leh a kiamkiam zaw ding. Tua dan hi-in ah kha lamah zong i tatkhiat kei a, paih ding i theih nawn kei leh a khang nawn lo, i khan nawn kei leh a si ding kithawithawi ta hi hang. Tua ban nisimin ah Jesu tawh kinaih semsem leng paih ding tam semsem ding a, paih ding i theih nawn kei leh pen a khan ding om nawn lo ahih manin ah eimau tek ki-en ni. Tu-in ah kei hih bang tung ta ing ei, lungkim ta ing ei cih om ngei lo ding. Maw, nisim paih ding hau ding. Kha Siangtho tawh kinai semsem leng paih ding telsak semsem ning. Tua tawh paih ding telsak khempeuhte pen pai nuam ing Topa aw, nang tawh omkhawm nuam ing, ton nuam ing i cih tentan nak leh nisim khan nading tam mahmah hi. Jesu hong pai dong khan nading om hi. Khan kin cih om ngei lo ding hi. Tua mite pen kha mite, a puk ngei lote cihna hi cih pen i tel ding kisam mahmah hi. Tua ute naute tuni-in a tomin kong gen nopin ah hih i crusade, i revival man khit ciang khawl kei ni. Nisim khan sawm ni, nisim Jesu tawh ton sawm ni. Paih kul teng paito ni. Pawlkhatte dingin ah tep le dawn zong hi ding maw. Pawlkhatte mi huatnate, bangci dia, hazatnate, leitung ci le sa hauh nop tentannate, tua teng khempeuh Jesu tawh i kinaih nading hong dal khempeuh Topa aw, ken Jesu deih zaw ing. Hih teng khempeuh sang Jesu deih zaw ing. Jesu tawh ton nuam zaw ing i cih nak leh Topa in gualzosak ding a, nisim khangto ding hang a. I mite muhna a bel tua ci luan ah hih pa, hih nu hoih peuhmahte zong ci vat khol kenteh. Ahi hang i kha lam i sung lamah nuamsa ding hang a, khangto ding hang a, a sawt lo ciang pawlpi picing tak hi ding hang a, i kisap khempeuh kha lam Topa in hong pia ding a, ki-it diamdiam khangto ding hi hang. Tua mah tuni in ah tua bang lungsim pua in ah Pasian in ah thupha hong pia hen la, i vek in ah i omna tek pan khan sawm ni. Paih ding kei ah bang om lai ka hiam? Khawl lo ding, khawl lo ding. Jesu tawh ka kibat mateng khawl lo ding. Jesu tawh kibang mi taktakte maw, a taktak in ah ute naute, a lungsim bek hi lo, a maitang mahmah zong Jesu tawh kibang thei hi. A maitang mahmah hong tang ding Jesu tawh kibang mite maw. Mel kilamdanna ah zong Johan le a lawm teng thum paito in ah Jesu a mel hong kilamdang ta. Amah zong kilamdang ta. A mel lamdanna a om lote, a nuai a omte in dawi hawlkhiat ding a papi kiat hong tonpih in bangmah sem thei lo ve bang hang. Mel kilamdang nai lo. Jesu tawh kinaih mahmahte mel zong kilamdang hi. Mosi zong mual tungah ni 40 zan 40 Pasian a biakinn ah face to face a Jesu Pasian mu ahih manin ah hong tuaksuk ciang bangci a mel hong tang lua in ah mual gei-a omte in en ngam lo in ah puan tawh kikhuh kul mawk ahi ve. Ama maitang mahmah hong tang hi. Tua in ah Jesu tawh kibang taktak leng pen naupangte in zong ngai ding, a migilo pente in zong ngai ding, i mel teng tang ding a, dawi le sikhate in lau ding a, Pasian a ngaite in hong zuan ding hi. Halleluiah. Sadhu Sundar Singh zong pen India Brahmin ci-in ah siampi, Hindu siampi tapa hi ve. Ang Hindu sakhua biakna lungkimna mu lo. Biakna tuamtuam laibute sin mah taleh a deih bang khamuanna lungkimna mu lo ahih manin ah zan khat pen Pasian kiangah, Pasian na om takpi leh tu zan ah hong kipulak in, nong kipulak kei leh kithat ding hi ing ci. Tua zan a Jesu Sadhu Sundar Singh kiang kipulak hi. Tua Jesu a muh tak ciang lungkim lungnuam lua kisa in ah a nuntakna khempeuh kilamdang bangin ah Khristian a kipia ta. Khristian a kipiak tak ciangah a pate in bang ci a, awi lo, ut lo, ko Hindu siampi, na pi na pu pek pana siampi hi ung, Khristian peuhmah ko innkuan a om thei lo ding ci-in ah a kileh bang ci dia, a tawp dinga khemkhem uh, a khem zo lo. Nungak a melhoih mahmahte tawh khemkhem zo lo. Ni khat pen a pa in a khanah paipih in ah tawng pai sin ci. A singlem maw, hong hong in ah rangkachak, gold tampi om, hih tengah tuamtuam om in ah, hihte khempeuh na ngah ding hi. Ahi hang hihte na deih a leh Jesu pen na taisan kul ding hi, teel in ci. Sadhu Sundar Singh in manlang takin ah, Pa aw, hih teng khempeuh sang ken Jesu deih zaw ing ci-in teel pah lian. Tua tak ciangah a pa hehsuak lua kisa, ciangin a om nawn kei. Hih bang innkuanah ka tapa om sang a sih hoih zaw ei, min siathuai cinah an nesak inah an ne a gu koih e. Gu koih inah gu tawh koih khit tak ciah gamlakah sawl, gamlakah si dingin pai. Aman tua thei lo. Zan hong hih tak ciangah a pum hong na ta. E, ka pa ten gu hong pia hi maw cih phawk lian. Nakpi taka thugen pa, a pa aw, nong damsak a leh nang a dingin ah ka hun khempeuh ka pia ding hi ci-in Pasian kiang ki-ap inah. Si lo bilbel Pasian in damsak inah. Hong dam kik tak ciangah Khristian kipia inah Pasian thu hong gen maw. Mun khempeuh ah pai amah lah ka la mel hoihte. Ka la mel hoihte bel hoih mahmah maw. Mel hoihte hi inah. Mi tua gen cia suakta mahmah khitui kia ziahziah gen inah. Mangkang England gamah va gen ci khatvei. England pulpit pana gen laitakinah a ngaite na et tak ciangah Jesu pen a hingtanga amau biakinn ah thu hong gen tawh kibang ci mawk ahi ve. Jesu hong paisa, a muh khempeuhte mite sam pai vo ka biakinn ah Jesu hong pai, Jesu in thu hong gen ci-in mi tampi in Jesu sa hi ci. Jesu tawh kinaih taktak leng maw ute naute, i mel nangawn tang thei e. Hong muh khempeuhte lungdamsak, hong muh khempeuhte a bang cia khamuanna tungsak thei hi. Tua zah dongin kikhang thei hi. Tua man ute naute i mel ahih bangbang inah Jesu i bat ciang mite in i mel pan Jesu hong mu ding hi. Halleluiah. Tua hi lo a i et mahmah ciang zong gum ngeungau pong mawk inah maw. Lawkite tawh kibang, Judah tawh kibang mel khawng tam lai mahmah hi ve. Naupangte lauh ding mel khawng tam mahmah lai. Kha Siangtho tawh kidim taktak leng maw naupangte nangawn ngai mahmah hi ei. Migilo penpen zong i mel a muh cianga lametna nei e. Tua pen Jesu tawh i kibat hun ciang piang ding hi. Tua zah i khan mateng khawl kei ni, nakpi takin hanciam ni, thu ngen ni, Pasian Lai Siangtho sim ni, hun pia ni. Pasian in hun i piak nak leh Pasian hong pawl nuam lua, hong ompih nuam lua hi. Topa in hong tonpih den nuam. Ang en Topa pen khatvei nawngkaisa, i nasepnate hang nawngkaisa, i lawmte hanga nawngkaisa. Maw, nawngkaisak tak ciang amah pen hong a na lua e, zinci lua i ciang a nawngkaisak pipi hong ompih tentan lo. I deih tentan bek ciang a, i zot bek ciang a hong ompih hi. Kha ninte bel a leh maw, na lungsimah bangmah om lo ci a theih vua leh hong kiu sese lo ding, a kongkhak hong hon pah ding, lut pah ding. Kha ninte, dawite, ang Kha Siangtho bel na lungsimah bangmah om lo ci a theih hang kongkhak hong kiu phot ding. Na hon ciang bek lut ding hi, zinci mahmah hi, sensitive mahmah hi. Tua manah Kha Siangtho lut theih nadinginah kipuah toto, kipuah toto ni. I tangval i nungakte kal khat sunginah hong piangthak dinga, tuate a kem dingah nu le pate i kipuah kul. I tate hong piangthak to dinginah kemna ah, ei amau san bang i san kei mawk a leh bangci enkol ding, bangci et ding, bangci makaih ding. A makaih thei dingah nu le pate kisam masa man nu le pate a dinginah crusade a kibawl masa hi. Aw, na tate hong piangthak ding e, hong lawp mahmah dinginah a majorte zong kha hong laih nuam mai ding e, pawlkhatte, nu, kei Pasian thu sin nuam ing ci leh na phal ding hiam? Kei pastor hi nuam ing khawng ci leh numeite zong maw, theology la nuam ing khawng ci peuhmah leh. Tua zah dong i kipuah kul nu le pate. Tua ahih maninah i tate hong piangthak takte le a kem a cing ding pen innkuante, nu le pate mah ahih maninah nu le pa pan tua kipan i kihon kul e. Eite Pasian tawh i om kei peuhmah le Pasian tawh omte tawh kiteh lo ding e. Amau Pasian tawh hong kidim, kha tawh hong kidim, hong ciah ding inah, inah a zan khatna pana na teh lo pah ding na hi ve. Nang Kha Siangtho na dim kei leh a buaisak masa penpen nu le pa hong hi pah lian ding ahi ve. Tua ahih man nu le pate a dinginah revival kisam masa i cihna tua hi. Tua in eite nakpi takin kipuah ni, Pasian thu sim ni, thu ngen ni, genkhia ni, i nasepna khawngah gen nading tam peuhmah lo hiam? Nisim a i tuahkhakte gen ziau ding e, Pasian thu hak pipi kul kei. Tuzan, tuni Pasian hong pawlna tua hi, ka tetting gen ning maw ci ziau leu cin. Tua kana a hoih om lo ute naute. Tua bang hi tawh khangto ding Topan tetti a hoih hong pia to, hong pia to, hong pia to zel ding hi. Entehna numangnu bang gen nuam den ahih cianga Pasian in tetti pia den mai, gen zawh loh tetti hau lo lai. Ei a gen lote bel, i gen loh ciang bei, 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 bei inah mi gen bek ngai, ngai pong mawk. Mi gen i ngaih ciang zong ei khang lo zo lo ve. Tua inah gen, gen ding pia, pia leng tam semsem, tam semsem, pai semsem ding hi. Halleluiah. Tua bang kuamah khawl kei ni, Pasian in hun pia ngiat ni. Topan i vekin thupha hong pia ta hen. Amen. Lamakaite teng pau inla, Topa na omna nuam cih la khat sa ni in ah, a tawpna ciang thungetna nei ning. Nang na omna nuam cih hiam aw khat. Vekpi in ding ni leh Pasian min phatna nei ni maw. Nang na omna nuam ci-in zonsak vua leh media ten. Muya. Amen. Topa aw, na omna hi peuh leh koi mun koi mun pen vangam a piang thei hi. Amen. Na om lohna ahih leh Topa aw, inn le lo hoih pipi le sum le pai nopsakna a tuamtuamte zong hell khuk bang hi. Ka deih penpen uh Topa nong ompihna hi. Amen. Hehpihna tawh hong ompih ta in. Amen. Nang sangah ka deih zawk khat a om leh Topa hong telsak inla, a pai thei ding thahatna hong pia in. Amen. Hih leitungah bangmah nang sangah teel ding om lo. Jesu sangah ka deih zawk ding khat zong om vet lo hi. Amen. Ahi hang Topa khat veivei ko na teel khit thei. Khat veivei tuate pen na awlmawh in ah, nong ompihnate sangin khat veivei tuate ka lungsimah lianzaw pahpah hi. Hehpihna tawh tuni a kipan Topa aw, nang ompihna innkuan, nang ompih mimal, nang ompih pawlpi ka hih ngiat theih ding thupha hong piasuk ta in. Amen. Nisimin nang tawh tonkhawm thei dingin ah ka hunte Topa a thakin kong ap kik.